Hmm? Depan belakang Pak Ustadz giniin yang kanan kiri gantian. Oh enak itu. Pas dekatnya uapan itu biar pada keluar semua. Ini kan gitu tuh. Terus sakit nggak? Badan sakit. Badannya. Badan bulat gitu mana sakit. Sehat dia mau makannya doyan banget. Doyan dong ya. Kenceng-kencengnya itu. Tukang masak. Itu mah berdua ini. Kita emang penyakitnya badannya ngeri. Kalau anak saya malah kurus-kurus Pak. Cuma tinggi doang. Anakku loh. Anakku sing lemu iki, sing liyane mah dhuwur-dhuwur. Ora iso sekel-sekel ini. Kalau tingginya luar tinggi Bang. Lah iki tengah wengi ngeleh masak. Masak deh. Kakinya. Ini kalau kesini ngomong. Kalau kita mah ini tadi udah kabur duluan. Saya udah ngumpet dari bocah. Anak saya kemarin disapai di sini alhamdulillah udah gak inget lagi kan. Sapi. Karena ini Pak. 3 udah keringetan ngomong aja. Aneh dong. Lu ada lagi satu nak. Biar ngucur banget tuh, Pak Ustadz. Biar enak, biar enteng. Enteng. Enak. Anak kok enak. Kayak petinju kan. Ayo kuat. Bentar. Ini udah nih, pencet. Ini pencet. Pernah kan?